Asawo ebusia. Afi de me ya say nyame suro no ana nyame som no say asa aye fan. I mean aye bibia wo ho. Because enye bibia wo ho na se nyame suro pa da so ye mu a nipa bi mu a na asori de mu ye Roman Catholic asori dan pa. Say say praise be say Roman omo na ya omo yo ma sorry esa na so omo church ne ta esa na asori dem pa say won shrompo emfere sofo ne mpo a na nyame a wo bo won so ni fie na asori dem na wo kwa akodi wo kwa akoye wo kwa chichi wo ye friend say Nigeria for be say ipo wi na wo kọ chiche e wa sorry dem hu around ye ebusia dem my video ni emra ati na me asem ne kura abo mi pusa ebusia se mo afa mo hu ni a kasa na me je se abo mi pusa mi ntimi enkasa na se wetimi abo modin na ntie du asori dem am nya mi hu en se nka wasakra wadwen a wo kwa akoma won saso agi Yesu Kristo se wo kra na waje nkwa na wo de wo kombo no wo sanso atam asanso atam wi ase wo botom pa na tama yeje communion ni blessing no e na wo wani abre wo hu chichi wo so communion wa sorry dem na nyankopon krapo no ba ya eye Jesus ba asasi so wo emetom ri bi okoto se asorfo ye bobu ye market any niema just business wa sorry dem ye John chapter 2 verse 13 to 22 hono o kan a je na si ye ni bufu ye papa ya wodi egufu hyew any eyaw any just say oya disappointment e wo twi mu kra say just say he was disappointed in his people wodi egufu de hwe om pa wa so dem hono for doing business in the church room and so na die it sounds say instant judgment and na instant punishment any hobiem to say kanenu ntino resa brantie mu a what me tutu na esi aso de mo ankoma won sa so se wafa Yesu na emo mo akwa ase mra nkrofo agi nhira ni communion no e na wo chichi wi e wa sorry dem na nti wo be ye de wa sorry dem mo e de mpa na wo ba sorry dem mo se wo ba beje wo ba se wo ba be di nyame ho fe ana se wo ba be di asofu penifo no e ne asofo no mo fe ana so pese o cho mo se o ni omo wo to ho mo ye wa sorry dem mo no kra e bogus na zo mu pie kra na omo ye wa bonten kra e chen wa wo shi wi nti e ho kra na wo de oba betena a shi wi a che se wo bi edunfo eti na chi a wo twa ya se na adwe kra ma nipa no so mpo se nipa na etwa so fo na wo che communion ni nkrofo eje na ho no wo hwe san so omo nyina sorry ko to hwe se obi a ote ne nche na ba na che se wo ℗a𝒗ght aye ne fa zu asori dem ho no wo cheche na wo pon ya na che se wanya ye ready ashe botom na no anso ode ne sashe botom anu we na waso de ashe na no ghettos no me bisa wa ye mi ya tutu ghettos ni mu ana ade se asori dem na nti ye kwa akoye ni ghetto mumma ye njaye o mumma ye ntwitwa ne ma bi so ya se ye friend say ewie ye na ba ye behu ne ma che se ye ankasa ye ntiase che se ankola eni omma me bededa ni papa no bededa wo be ye ni anso a che se ye hu bi da wo bi de ne ba be kwa kwaji sikeduro obi de ne ma ni nyina sa ne ma ni nyina ye egu so a ye hu a enya asem ketu akra na so afedie asori dem
ena afa ye kwacheche wi anase ye ko smoke wi aye wo ghetto sa eno na ya mabomodi asi e de ato ho se ho na ho bedi mujuma se ho no munye neat ma mbem aso dem na ye neat hanza do Sunday anopa ye be pepa kle ne ho esiesie ho spray ho me ho ye hwan se ne be ya abofo ne ba wo mo be hu se ho ye neat no ma ba be yo mujuma nyame asomo wudi wusie e ba be se baby a Yesu wo ne ba nche ampesi ho na ho nsam so tutu ne momone a e bon pa oh ayasemo yesre papa se ananu obi ekoko gina asori enimu achese wodi asabone sofo ne mpe ne ho asem no mpe atiti bia ho no sorry fi pulpit ene obesa ake bo nyina aka ho ti se sofo ehu na so wo pa ho fi asori de mu a wo se sofo aba sesei empa akratwen asofo aba sesei sikafo no mo pe asofo aba sesei enim nyom nyame dwuma ye asofo aba yan susu ye ka ho ena asofo aba ebi mu eye niema bi a ense so omo ye omo ni ahometi ye niema bi ense so omo ye sanso onim so wo ofre wo se brana bet na so de mo nka nyame asem nchiro na sakra na ye niema papa no eno no wo nye ready se wo betie ye enti bi obeka atese wo ba be ka sori de mu hono ama wo no so enya nipa e wo ne de mu ana na sori de mu ana se congregation na obi abehu so ono so ne nkrofo do so na sori enti so wo ye nyam dwuma ni ye eno e na wo obeka atero that's no kure no ama mayama no kure asan wasofo bi mu ano a wo mo nye ready se wo mo so mbe lusi nti big time na achi bi nyame abeka se me ka se twa akra ma me no wanti mi antwe enti ene ne obeka wo so hu beto ana se nipa bi mu a obe accept wo mo asori de mu na ono so ye hu se ono so twa akra no eno no be ye momma yenye niema asofo odin ebeda momma yenso yenye niema ebe ma asofo no ayo madwuma yie se nyame afro wo na yenja se de bia ye bo asofo echi ya so ye ka ho bi enti momma yentwitwa niema bi so na yehwe nipa era sorry dem ye make sure say wo ni awodi era sorry dem ye be search you say ye atade fi kra no sha ye be ma na era sorry dem nemu ye search you man sa no modu sorry dem that say these are all kinds of things that ye dey moke nyame som ene ne nyuma pa wo ye wo nipa bi ma brabo aha ena meja mwesimidia ene akosu akokua answer aka Fidi 1 apa also na subscribe follow ye on Instagram Twitter hia me pa na Facebook na share to all other social media platform ni ameka ye wadwenkyere ene sen ewo ho ye se obi ba sorry de mu na se wonye asori member wota ba asori de bia ye se eseso wo ba ye search na nsa na wura asori nyame fie krokro ye mu ana se enye ne kwan so ha no wadwenkyere ho hia me pa koso ana share to all other social media platforms a wo so na nyame obeshira se wo ye ne sa makra mo da se ne mesan eshia